Hi guys, welcome back to my channel. This is the channel General English Learning TK បានសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកជាថ្មីជាមួយនឹង channel របស់ខ្ញុំដែលមានឈ្មោះថា General English Learning TK បាទនៅថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាមេរៀនថ្មីទៀតហើយដែលយើងបន្តពីមេរៀនទី14របស់យើងគឺ personal information តោះឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមមេរៀនថ្មីទាំងអស់គ្នា Unit 15 Knowledge of country Unit 15 Knowledge of country មេរៀនទី15ចំណេះដឹងនៃប្រទេសអូខេនៅក្នុងការសន្ទនារបស់យើងគឺមានតួអង្គចំនួន2នាក់គឺ interviewer ហើយនិង theory ដូចទៅនឹងមេរៀនទី14ដែរតោះឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមការសន្ទនាទាំងអស់គ្នា Listen to me interviewer What is the official name of Cambodia and what area What is the official name of Cambodia and what area អូខេបកជាភាសាខ្មែរថាឈ្មោះជាផ្លូវការនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺជាអ្វីហើយមានផ្ទៃដីចំនួនប៉ុន្មានទី2 The official name of Cambodia is Kingdom of Cambodia It has an area of 181,000 or 35 kilometers square. The official name of Cambodia is Kingdom of Cambodia. It has an area of 181,000 or 35 kilometers square. ឈ្មោះជាផ្លូវការនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាប្រទេសនេះមានផ្ទៃដីចំនួន 181,035 គីឡូម៉ែត្រការ៉េ Interviewer What is the motto of the Kingdom of Cambodia What is the motto of the Kingdom of Cambodia តើបាវចនានៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺជាអ្វី The motto of the Kingdom of Cambodia is Nation, Religion, King. The motto of the Kingdom of Cambodia is Nation, Religion, King. បាវចនានៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្រ Interviewer What are the dominant religions of Cambodia? What are the dominant religions of Cambodia? តើសាសនាធំៗនៃប្រទេសកម្ពុជាមានអ្វីខ្លះ 3. There are Buddhism, Islam and Christianity. There are Buddhism, Islam and Christianity. មានសាសនាព្រះពុទ្ធសាសនាអ៊ីស្លាមហើយនិងសាសនាគ្រីស្ទតោះឥឡូវយើងបន្តទៅមុខទៀត Interviewer What is the economic life of Cambodia based on? What is the economic life of Cambodia based on? តើការរស់នៅនៃសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាត្រូវបានពឹងផ្អែកទៅលើអ្វី 3. It's based on agriculture, rubber plantation, tourism and tax collection. It's based on agriculture, rubber plantation, tourism, and tax collection. វាត្រូវបានពឹងផ្អែកទៅលើវិស័យកសិកម្មការដាំកៅស៊ូទេសចរណ៍ហើយនិងការប្រមូលពន្ធ Interviewer What is the political regime in the Kingdom of Cambodia? What is the political regime in the Kingdom of Cambodia? តើរបបនយោបាយក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺអ្វី 3. There are multi-liberal democratic parties in Cambodia. There are multi-liberal democratic parties in Cambodia.
មានប្រជាធិបតេយ្យសេរីភូប៉ានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា Interviewer When did the Cambodia join in ASEAN? When did the Cambodia join in ASEAN? តើប្រទេសកម្ពុជាបានចូលរួមក្នុងសមាជិកអាស៊ាននៅឆ្នាំណានៅពេលណាដែរ Cambodia joined ASEAN on April 30, 1999 ប្រទេសកម្ពុជាបានចូលរួមអាស៊ាននៅថ្ងៃទី30ខែមេសាឆ្នាំ1999 Interviewer In what order did the Cambodia join ASEAN? In what order did the Cambodia join ASEAN? តើប្រទេសកម្ពុជាបានចូលរួមក្នុងសមាជិកអាស៊ានក្នុងលំដាប់ទីប៉ុន្មាន Theory Cambodia joined ASEAN as 10th member. Cambodia joined ASEAN as 10th member. ប្រទេសកម្ពុជាបានចូលរួមក្នុងអាស៊ានជាសមាជិកទី10តោះលើយើងបន្តទៅមុខទៀត Interviewer How many countries are there in ASEAN? What are they? How many countries are there in ASEAN? What are they? តើមានប្រទេសចំនួនប៉ុន្មាននៅក្នុងសមាជិកអាស៊ានមានអ្វីខ្លះ 3. There are 10 countries in ASEAN. They are Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar and Cambodia មានចំនួន10ប្រទេសនៅក្នុងសមាជិកអាស៊ានមានដូចជាប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីប្រទេសម៉ាឡេស៊ីប្រទេសហ្វីលីពីនសិង្ហបុរីថៃប្រ៊ុយណេវៀតណាមឡាវមីយ៉ាន់ម៉ានិងប្រទេសកម្ពុជា Interviewer Cambodia is a member of ASEAN. In honor of Cambodia, what must we show the people in ASEAN? ប្រទេសកម្ពុជាជាសមាជិកម្នាក់សមាជិកមួយនៅក្នុង ASEAN ដែរជាកិត្តិយសណាស់នៃប្រទេសកម្ពុជាយើងតើពួកយើងចាំបាច់ត្រូវតែបង្ហាញអ្វីទៅកាន់ប្រជាជនទាំងអស់នៅក្នុងអាស៊ាន 3. Well, we must show them that we have adequate ability. We must work in ASEAN spirit and will fulfill our obligation. Well, we must show them that we have adequate ability. We must work in ASEAN spirit and will fulfill our obligation. មានហើយពួកយើងត្រូវតែបង្ហាញឲ្យពួកគេដឹងថាពួកយើងមានលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ពួកយើងចាំបាច់ត្រូវតែធ្វើការនៅក្នុងព្រលឹងអាស៊ានហើយនឹងបំពេញកាតព្វកិច្ចរបស់ពួកយើងអូខេការសន្ទនារបស់យើងគឺត្រូវបានបញ្ចប់ត្រឹមប៉ុណ្ណេះតោះឥឡូវយើងសិក្សាពាក្យថ្មីៗទាំងអស់គ្នា vocabulary វគ្គស័ព្ទតោះឥឡូវយើងអានពាក្យចំនួន3ដងដោយទៅនឹងមេរៀនមុនៗដែរ official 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 motor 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 kingdom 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 economic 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 rubber plantation
rubber plantation rubber plantation tourism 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 tax collection tax collection tax collection political regime political regime political regime adequate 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 spirit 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 obligation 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 okay official adjective motor phrase clear kingdom phrase economic noun rubber plantation phrase tourism noun tax collection phrase political regime phrase adequate adjective spirit noun obligation noun okay នៅក្នុងមេរៀននៅក្នុងមេរៀនទី15នៅថ្ងៃនេះគឺត្រូវបានបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះហើយអរគុណសម្រាប់ការតាមដានតាំងពីមេរៀនទី1រហូតដល់មេរៀននៅថ្ងៃនេះហើយយើងនឹងបន្តនៅមេរៀនបន្តទៀតតែសូមកុំភ្លេចជួយចុច subscribe ដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗពីខ្ញុំអូខេហើយកុំភ្លេច comment នៅខាងក្រោមផងបើសិនជាវីដេអូដែលខ្ញុំបង្កើតមើលនេះមានចំណុចខ្វះខាតត្រង់កន្លែងណាអរគុណដើម្បីស្ថាបនា Thank you for watching. See you next time. See you for next video. Goodbye.